So ngokufuneka kuhlanjwe izitya and I'm thinking of ucela umtshana uba makazihlambe then zambhatala masamensini. Am I really that much handle? Breaking these figures down like a camera. You don't really know you are. Hey my lovings, please do welcome back to yet another episode of my life. My name is Uendi for those of you who do not know me, also known as Umamaga Even or Baby You Okay. To my returning subbies, please do welcome back, and to my new babies, please do stay and become part of the family. We are back with a new vlog, but andiyazba the new vlog is of status BKP because I am going to the Eastern Cape. Ndiyakuqumbu ndiyokotiza ndiye emzini wam. If you've been here ke, you will know ba emzini wam they don't really allow vlogging, like they don't really allow cameras and stuff, but I just wanna see if ndizokwazi ubisa like ndicapturishe ezo moments nezo yabo. So if le vlog iye yenzeka ke guys sizothi enkosi, but if not ndizanixolela, at least you guys know my story. So ndisuka eDelft ngoku. I'm coming back from eDelft. Sisuke eSomerset bendiyozithengela iCrocs and ndabuya ndaye eDelft because I needed to get these from ekhaya. Bendizidandishe ekhaya, so iCashmere lena and liqakatho. I'm not really sure if I'm going to end up using all these things. I'm not really sure if I'll end up using these because but I'm just taking them with me just in case Jesus later. And then ndisuka kunoni Jaxa from iresela kaDarahobot, and she got me this. So it's one of the outfits that I'll be wearing, but most of the outfits is from Darahobot. Some outfits you guys already know. And she also got me one thing about Undo spoiler, she also got me this, and there's the one but guys. Era, so yeah, she got me that. And Naizolo, she came one patela enyi. So this is the second dress and patela yona, but I'm not sure if I'm going to end up taking that other dress with me. But Lena and the showman nayo. And then yeah, so I'm not sure, but the time is now 4 o'clock. I'm not sure if you're gonna leave around or 7 or so, but I'm gonna take you guys with me as Basia. I'm gonna take you guys with Miss Travelisha together. I'm not sure if you guys get, but if it's guys, I was vlog and guys, because in-laws zami sana azifuni like azifuni uba ku vlog, but ngizozama ubisa ngefoni yami like for them na ngicapturishe mna. Sizobona guys bizophuma ibenjani, but hopefully something is gonna come out. So yeah, masameni bese ngigqibe nopakisha guys. I thought ndizopakisha nani, but ngenze ebusuku ndipakishe ebusuku izo, but ke yeah masameni amululamile ke nolulu. Guys, sana I know ndigqibele kudala uthetha nani because traveling ebusuku is a pizza sana, like kumnyama, and le moto esihamba ngayo ayimisi, iyahamba straight like ngoku I think siyaqala umisa. I think simiswa kwesibini besimise kwenye garage, but igarage engenanto zothenga besogalela nje petrol. So simiswa kwesibini ngoku sise-Beaufort West, I think sise-Beaufort West, and ndozela down because I thought ndizawulala eteksini and then ndikwazi uba ndifike njenje ndihlambe ndihambe ndiyoqalisa usebenza, but ke akulaleki. So yeah guys, ndimana xa sifika, I just wanted to update you on that. Guys, we are stuck in the middle of somewhere. Kukho i-accident apha, like almost an accident, but it's almost an accident. So driver wethu umile ke ngoku, they are trying to assist lo taxi, lo driver. Let me just show you guys from kude.
I think abantu becawe baye ecaweni so iphantse yaba-accident embi sana besogqitha kwi-accident embi apha nantsi laa taxi if you guys can see phaa laa taxi ikhwele phaa iphantse yawa ngecala but udrayiva wayo uzamile shem uba makayicontrol so kume iteksi eziyi-2 le yethu plus nenye they just assisting him uba iteksi yakhe ibuyele endleleni. I'm sure you guys can see yabo uba kwenzeka ntoni. I'm not gonna capture everything ke guys, I just wanted to show you that basi I think ixesha ngoku it's 11:30 so I think sawufika kuqumbu around 4 bebetshilo phofu uba around 4 so yeah, I'm gonna see you guys along the way andiyazi xa siphi but I'm gonna see you guys along the way. Yeah? Anizongahleki sheyo. Ndizawuyazi uzawuvutha lo mlilo uzawuvutha lo mlilo uzokwenziwa ndim uzawuvutha Akazikwenziwa ngomnye umntu utsho. awuzokwenziwa ngomnye umntu tu uzokwenziwa ndim uzawubona ndizawubiza ndizobona umlilo wam endizenzeleyo wewudwanguza umlilo wam ungaphilile awufuni iphepha xa unje Ufuna umlilo ebe. Bethuna hayi bethuna kaloku imali uthi awuzamgada senemgadisa indawo kamali sose ndimncedisa ayibo Akumandi kodwa ubona amadoda ka. ebukhosini aba amadodakazi awandiyekeni Hayi. amadodakazi awandiyekeni ndithetha kwelaa cala Uphile kanento ngokufika late ngoba lo mkhupha ngokuphekwe nguwena. Oh yini nabethunana. kanti into zokuba niphepha kungenokhawuleza Awunayidaba sisi. But ingathi uyeza nje. Yo, molweni bethana. Good morning. Yeah. Welcome to Emendweni. So, yo,
Guys, ndinxibe ishirt apha ngaphantsi. The reason why ndinxibe ishirt is that ngoku kusekuseni and kusabanda ndinxibe upolo neck. So ndenzele uba ngendinxibe ngaphantsi le shirt but khange ndicinge. Ndenzele uba xa kushushu ndikwazi ukhulula upolo neck then ndishiyeke neshirt nejezi. So ndinxibe ishirt apha and iyavela apha iyandirritator ngoku. Ingase ndiyikhulule but sendiphumile ngasendlini. So siyasebenza ke ngoku. Kukho isingxobo guys but asikho apha endlini nesingapha, so I have to walk. Ndizondibonisa guys, ndinobonisa uba ndiwalka ndiyaphi. And uhappy obviously akakafiki. Nalapha abantu abadala basashiyekile because ke mna ke ngumakoti. I have to go and sebenza. So yeah, masihambeni guys, masihambeni sokwenzani iti sagoyi. But shem izolo it wasn't that bad, yes. Okay, ndingene etheni ke ngoku ndiyawalka. Ndifuna undibonisa imani, ndifuna undibonisa uba ndiyaphi. Niyibona laa moto ime phaa kham ndithi. Yebo laa moto ime phaa. But ke ngoku yeah, ndiyaphaa kulaa moto. So I still have to walk. So ndiyaphaa. There's one thing about indlela zalapha sana ziyahambisa. Uhamba uve bajonga ingase ndirequeste. Ingase ndirequeste but it's not bad, yes, I'm actually enjoying it. So yeah man, when ndifika phaa guys, I thought ndizambonisa OOTD but khange ndinena ndlela yondibonisa uba like ndinxibe ntoni. But I'm gonna show you guys later on if ndikwazile because andikho sekhaya apha, I am going to sebenza. So ixesha lefowuni andinalo enough. Bye-bye guys, let me do a blog for Facebook. Bye-bye for now. Also guys, indlela zalapha zinjena. Zinje indlela zalapha igravel, yithalena phofu. Ita road but it's a gravel road. I think it's a lungiswa or something. So let me show you guys ilali yomyeni wam. Ilali yomyeni wam. Because zimbalwa izindlu apha, yazi, I don't know why. Zimbalwa like zimbalwa. I think ziyabaleka izindlu ezilapha. But intle yona man. It's beautiful, yes. Hey. Umuntu seke sithi ba emzini wami. Ukukhula sana. I'm actually enjoying, yes, man guys. Ndiya-enjoya le walk, yes. Ndinamadolo awabuhlungu amadolo wam kunzima noba mandiguqe. Andiyazi uba inoba nditheni. Hey, andiyazi uba inoba nditheni because nangoba sisiza apha bendingahli okokoko emotweni but amadolo sana andibambe eshiqi. But at least ke akho nto igobhisayo. Akho nto igobhisa. If ngase sana ndivise ndizipleyise ezityeni. Mhlawumbi izitya imini yonke because iti bekhala omnye umakoti izolo uthi yho abapheli aba bantu. Ndaqonda ndisezityeni, ndifike ndazifaka ezityeni ndaphola. Ewe nazo izitya azipheli but at least man uyayibona indlela xa mhlawumbi izitya uba yaphi. I also have le apron ndinikwe ngusista in love wam uba mandinxibe emini ke but ndiyacinga uba nangoku ndizayinida because ndizawuzingcolisa. And imini I don't think ndizabe ndisebenza kakhulu, eyona umsebenzi ngoku ekuseni. Welcome to Emendweni. Hayi shanse sakho. Okay, iwake likhuphe zizi. Bendifuna ukhuphela isonka, ndifuna ezathi hlaba yezizohambisana. Hayi Andizijonge. okay. Uba usifumani.
ndizibile sana, ndizibile. Yho, andidinwe, iinyawo zishushu sana, izitya azipheli tu. Ndizibile ngona kohlala apha ndingabhaqwa. Ayiwa ndibhaqiwe ndizawuthi bendifowuna bendikwi-call. Yho, but noko ngoku sesi-halfway ngoku, at least sekuzawuphakwa nophakwa because isingcwabo I think sesizawuphuma. Siyakhawuleza isingcwabo sabapostile sana, I think it was just an hour. Siyakhawuleza bahlala ixesha elide, so I think uzawuphakwa ngoku. So ndisafuna uzokhokha amandla for that because ndidinwe, ndiyashona. Ibonakala uyenze kakuhle. Qha zisikwe ngakufanayo ne. Ewe isikwe kahle aya. Isikwe kahle le uyenzayo. Le sana mazele efowunini naye phofuuyana ndenze ngathi ndiyamazi. Ndimazele efowunini. Akabuyanga. Ukude kanene yena nothini. Hayi ubuyile kodwa le ule Jobe. Ulapha eJobe ngakasuka ngapha ya. Bendimgqibele Sabekhona emgubheni. Umgubheni waJune. Yho, hayi thina siyasiposa sana. Because kaloku singabo thina sisafuneka baqale basuke ka. Siyathi. Washo wafana ke usista wakhe yena naye. Nomama ke afana ngosista wakhe fana kakhulu naye. Umbone nalo mfazi utatamise uyayibona yo Siphele baye into ekhabathini. Uzasijonga apha ekhabathi. Apha imijini akhona le nto funeka ube hambile ngoba ayike mna ndineemuzi zam. Sana sekumoshakele nozoqhiya. Andisayazi nale nto endiyithweleyo. Masiphume apha ngaphandle. Benimhle ngoko but ngoku. Benimhle ngoko but ngoku sana hayi ndigoa through the most ndinwe down. Sana funeka ndiyoziphakela ndizawuthi. Intlelelali sana. Ebeve kwendlu khona. Kathi ne? Guys, kuyabanda yabona libone lelanga liyabanda. Semasimini siyofuna umbona fungabe warm. Sesibuyile ke funeral kudala sibuyile, so sisayemasimini ke ngoku. So
sofuna umbona but uthiwa umbona walapha sowumile but siyokhangela with the hopes uba sizofumana guys kumnandi apha ingathi ndisekhaya ingathi ndisekhaya andikwazi ke sandibheka apha ndifuna bandive bandithini so ndithethele ezantsi hopefully ndiyavakala kodwa masameni ke guys emasimini sonke Hello, hi guys. introduce ngubani My name is Siphe Mondi. I'm Ezimbengwini, idolophu kuQumbu. okay uthi uyikutrend sisemasimini sigethe ngombona sikhashwe ngutata cause thina asizoyazi ba file ngasikhe umbona onjani so utata usikhaphile ayinkulu legadi enkulu but andizokwazi ndibonisa yonke ke guys but just noba inkulu nanku omnye noba lona ingathi lo ndase ndabona ingathi umanzi awuzumshiya ngoba umanzi lo siyafuna nokotsha okay lawa amasaka washiye pha Yo, but I got that bed, yeah. Ndizawusinda kakhulu ngoba iyenyamezela Kuyasetyenzwa Ezimbengwini. yho uba umntu angahlala apha full time noba ngawe yho isagalela impepho isagalela impepho yayarayithi ndithe nambi ebusweni sana ndithwele umbona and umbona sana siyawufuna sisukoyowukha and sifuna uhamba nawe siye nawe eKapa so umntu ufuneka enyamezele sana but noko simane sitshintshe sama so ndiyawokha mna ndiyabashiya because masamene bashiyeka ebheki khona izinto abazikhala ya ndiye ecaleni andiyiphaa kwestraight nalaa moto mna ke ndijonge laa moto uba ndihanga kuyo kuthiwa ndalahleka le ndlela mani kusemasimini apha so akho ndlela like ibonakalayo uba suppose uhamba apho suppose uhamba apha so mna ke ngoku ndiyalahleka but ke ndiyaphindela back ngoku endleleni ayisindi nantsi into sandra sofike sipheke ngokumbona siphole sisangilo wam bethe ufuna ukuxova but khangaxove soxova ekuseni sovuka sixove ekuseni before sihambe because siyahamba ngomso besize nje for ifuneral then siphinde sihambe wayisindi wonke umntu uthwele sa wonke umntu uthwele lo jwayele umbona kubeka kakutheni wa Hayi, apha eCaba Malahle uyakwazi ukoja ngoku uphekile. vele siubeke apha kule ndawo Ngapha khona kancinci. le yethu imbiza ayilantuka ngeyibona uba ayibaselwa Uyafuna iinkuni.
Uthatha phi? Kosi. Uthwele phi? Kosi. Ewe ndibona ngoku. Ndibona ngoku. Hayi ngaphezulu andikuboni wena. Hello. Hello, Ninjani? injani? Niphilile? Philile. Utheni uvuka ekuseni wena? Vuke mini nayo. Nakagcwala. Amaninzi ngapha. Ukuze kuqala. Ndibambe njani yona? Yeah, you're right. Guys, molweni. Ngiyaqanisisa nani namhlanje. So we just had ukutya ngoku. Besitya umqa. But I didn't show you guys that ndilibele. So ngoku funeka kuhlanjwe izitya and I'm thinking of ucela umtshana uba makazihlambe. Then ndizampatala. Masame entseni kuye siyomcela. I hope uzovuma because upha kulaa ndlu uyoja phaa umbona. Let me ask her ndizawuthi ndizampatala. Cela mhlawumbe ndizitya zakubhatala. Zakubhatala. Zakubhatala 20 rand. Right? Azikho nje noba ziyi-5. Noba ezaa plate besityela kuzo ezasekuseni ndizihlambile. Ndiyacela. Ndiyamthenga. Ndiyamthenga. Siyotsha. Ndiyotshelwa phofu. Iyandifundisa. Ndibeke lo hayi awukathi nokutsha. But uyazama. Sozovutha lo wawo. Please, uvumile ke. Kuba izawubhatala. Uqina ukutsho. Uthi kuba ke akafuni ukuthi kuba ndizawubhatala. So minus one problem ziyohlamba ngoku. Usisitidi khani mjoma wenzani sizoyohlamba. Ungawushiyi uzovele Oh mandiujonge yazi ndilibele mandiyowujonga ke ndigqibezele wona. So I just want to show you guys quickly banza nqamba ntoni. Just a quick one. So ndizofaka le qhiya. It's from Eladaki benenxibe on Friday ngoba bensiza apha Eastern Cape from uSamke. And I'm also gonna wear a dark lamb eli brown. A dark eli brown minil ayina ngala ayini ke yem. La ayini yamalahle. So ngcoswe londo. And ifast koti lena and then the dark eli. I want a little short now, but at least I'm going back to Cape Town. So I don't think it's going to be much of a problem because I'm ngahlalanga up. So I'm also going to wear this top. Let me show you guys. I wanted to wear lena, iduk, but I'll see class in lena now kanye. But I think lena it makes sense than lena. Yeah, can get it guys. But I think lena it's fine.
So yeah guys, ndiyahlamba ngoku. I'm just bathing so that sizohamba because it's almost 10 o'clock ngoku and bekuthiwe kuzohanjwa ngo-10. So I'm gonna see you guys xa ndigqiba uvasa. Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free. Bro, zama amacebo sana kunzima ungabi ne-transport. Uzawutyiwa ziinyambuka. Esi sikhathini besifike naso usisinodide bethetha ngaso awusazi uba siphi? Khona isikhathini bethetha ngaso uba siphi? Enkosi. Singakanyathi unqungu kakhulu. So esa. So fika sithenga ilantuka inyama etawu. Singathengi sona. Siyadikana sona sevenkile endleleni. Nkosi. Siyadikana sona sevenkile endleleni. Sike sithenge inyama ngoku etawu. At least. Eso there's no way basingahamba naso sonke. Besingazuhamba necala eli-1. Oh, like so, okay. Ndicinga ingxaki asizukonela sonke apha kule nto. Noba sizokwazi usifaka eplastikini. Singasifaka eplastikini sihlale nathi phaa phambili, phaa emotweni. Because apha asizukonela, kuzukonela kwa ezi. Umoya. Siqabolongisa guys. Sawama ngonazi ezinye ibags sesizikhuphe phandle. We're ready to leave. But usisi usazenze ukutya. Wesiba besitye. Besanotya ngowekuseni laa nto. Into engane laa nto bendithini besiyitya. Don't yondilibele uba yintoni. Umqa. Besitye umqa ekuseni. And mna isisu sam sisagcwele but yena uthi ulambile. But ke also ucingela indlela because sezawuhamba indlela ende. Ndika-olwethu ke le ndiphathele olwethu ndayithatha ndayitya. So yeah guys, I don't think ndizaphinda ndibone namhlanje. I think ndizabona xa sifike eKapa. Ndinizamile kodwa ngevlog. But I think ndizaphinda ndibone xa sifike eKapa.
and ndifuna ndishutela le lali intlasham alizilaza kwii-movies uba ndiyazazi lilaza kwii-movies ingathi zizo. Let me show you. Kuhle shem because ku-green zama uhlezi tepsike kuhle because ku-green. Niyazazi alali zasezimuvini ufike kukho imithi emininzi like this was the first time ndikhe ndivizithele ilali enje like phofu I'm not even a visitor ndingowalapha but ke mna ke ndiwaseMountfree so niyayazi masiqhele uzibana from ii-vlogs zam uba eMountfree kunjani so inje ke le lali but noko imizi ikhona shem but iyahanjwa kuyawokhwa and iindlela zalapha ziyonyuka but ke I enjoyed uba lapha town sana ingase uDisemba afike ngoku ndizophinde ndibe lapha because ndizanibalisana bethu xa sifike eKapa. Bye-bye. Niyaphi nasisham? Usisinodidi uphi nakhamba imbuzi uba sizothenga na? Hayi! Hayi sukani. Whoa. Sisendleleni guys, sisasendleleni. So kuqumbu ngoku just stopped at town to get izinto zothenga. Ndifuna into yothambisa umlomo ke sana. Hey, andiyazi kwenzeka ntoni. Umlomo wam umkhulu like uyatshothozela. Ingathi umntu lo befake i-Vicks. So if no time some long, mhlawumbe izoyenza ibe better, I don't know. So we just stopped up. And ndabona uHlumisa. Oh, she's one of the wives zakwaLudidi. Ngoku bendifika, ngonandifika kwaLudidi ndancediswa nguye. So ndimbone apha town and I was so happy. I love her so much, you guys. Like ndimthanda. Ukuba nokuthi umuntu umthanda ngenhliziyo yakho yonke, ndimthanda ngenhliziyo yami yonke because ngonandifika wanditreatha kakuhle, wandiphatha kakuhle, wandincedisa, wanenza iti. Like izinto enzaziyo ngoku zasemtshatweni, it's because of yena. Oh, I love uHlumisa so much. And also guys, you see, we are building in the Eastern Cape, but I thought this is all here. Siyokhomba, but khange sikwazi uyokhomba. Siyabuilda kwalapha etown, apha etown. So uHlumisa ngumuntu bencediswa nguye, ndisikelwe nguye inxiwa, then ndabuildelwa nguye, bendifakela kuye imali, then amenzele yonke into. So yenza ndasela everything wethu xa sifike eKapa before ndivale le vlog, because le vlog is just i-vlog ye-Eastern Cape. So xa ndifike eKapa ndandibalisela yonke into guys, the plans that we have, ngomzi wethu wasezilalini and everything. So ndandibalisela guys xa sifike eKapa. I don't think ixesha ngoku elirayithi uba mandinibalisele. But yeah guys, ingase ndingahambi, ingase ndingaphinde eKapa. There's akho ndawo endibhora ngathi kuseKapa. Yes, also I thought about, oh okay guys, let me just stop here for now. So ndibalisela xa sifike, ndibalisela everything xa ndifike eKapa. Ndimshiye ngoku. But scarce kuqumbu. Sit down apha guys. Okay, let me show you guys the other side because abantu bayakhalaza bathi ndiveze ecaleni yokhula. Let me show you guys. Let me show you guys the other side of it. Tell me by now, ngeke indawo enhle apha. Tell me guys, ngeke indawo enhle apha. Because bathi mina xa ndifotayo ilali yabo idolophu yabo ndingene phakathi. Ndingene phakathi ngoku I'm still trying to find indawo cute. Zange ndaye kwimall yabo yazi. Okuko xa ndisiyapha siloko ndiphelela kule ndawo. Yabona le ndawo ino-okay ukuHungry Lion phaa. Siloko ndiphelela kuyo, zange ndakhe ndangena deep. Xa ndibuyile ngoDisemba ndizongena deep because xa ndibuyile ngoDisemba ndizohlala ixesha elide apha. Unlike ndiyavloga, ndiniveze kwivlog. Ndine-hi kwivlog. Abantu bakuqumbu abahle. Okay, baba yini guys, bahoye. Hey my loves. Hey my dolls, welcome to a brand new day. I won't say it's a brand new day of this vlog because I think it's the last and final day of this vlog.
I wanna yap and I wanna tell you guys everything that went down in the Eastern Cape. As I said that I'm gonna come back and just share my journey with you guys as a first time Makoti. As a first time Kotiza. I'm not sure how to explain this thing to you guys, but anyway. So we have a Shein haul. I just want to show you guys some of the items that I think have assisted me in the Eastern Cape. It's a package that I received from Shein before I left for the Eastern Cape. So I just want to show you guys that. So the first thing that was on the package, it was this cute and lovely jacket that I'm wearing. I'm sure you guys can already see and you can already tell, but this is warm. I'm sure you guys have seen a lot of the jacket on this vlog because I wore this jacket like nobody's business. The Eastern Cape, you guys, it was so cold. It wasn't cold in it, but in the morning it gets so cold, and also in the afternoons it gets so cold. So you have to keep warm. Imagine I had to wake up. Okay, I'm gonna tell you guys that. So this is how it is looking. So you just zip it up, and it's got imbokoto that. Oh, it also has these strings on the sides. If you can just adjust it up, like if you are wearing a pair of jeans and then you just want to keep it high waist, I'm not sure how to explain it, but if you want to keep it to this level like a cubby jean, so this is how it's looking. I love it so much, you guys. It's so down. It's not that cold in Cape Town currently, but like in cold weather this helps a lot. So this is the video. Let me take it off actually, because the sun as I'm speaking to you guys. So this is the first thing that I got. I wear this like nobody's business, guys. So okay, let me just show you guys the items that I think you might have seen. I also got the coat. Let me wait to show you guys how it looks. What do you guys call these? I think there is a name, man, for these coats, but I can't remember. So I also got that. This is how it's looking. It's also got a belt. Let me just untie this for you guys so you can see properly. You can tie it to the front if you want to. See, it's quite lengthy. It is lengthy. Let me see if I'll be able to show you guys the length. Okay, maybe I'm just gonna attach a picture, guys. I'm just gonna attach a picture so you guys can see how long it looks. I love this so much. So as I was saying, guys, I've always wanted to own one of these, and now I finally have my hands onto it. I'm so happy. I love it so much. It's so easy to style, man, this thing. I'm sure if you have one you will know, but who is a man who style? You can just wear it with anything and everything. You can wear a dress, you can wear jeans, you can wear baggy jeans, you can wear skinny jeans, you can wear whatever. So I love it so much. Also, it's winter now. You can just wear polo neck, or actually let me show you guys these cute polo necks that I got. So I got these. So they come in packs of 3. I'm gonna attach a picture to show you how they look. I got a white one. I got, is it brown? I think it's a brown, and I also got a black. So I think yes, I got it in 3 pairs. So you can actually get this thing and just wear a polo neck and then be warm. Because I also wore one of these in the Eastern Cape. I wore the white one. I'm sure you guys might have seen on the vlog. I wore the white one in the Eastern Cape, and it's also warm. Let me just show you like that. Very warm, nice and warm, and I love that it's tight. Like I'm a polo neck, I'm tight about my. So I love it so much. So it's also another item that we got. It's 3. They come in packs of 3. So yeah, and oh, I love this, but I'm going really, but I can already tell that the itanda. So it's a pair of a track suit. So this is a track pant, and it goes with a track top here corner. Oh, Betty vibes. Betty vibes are up, kesana. So this is how it's looking. I haven't worn this, and if I try, I will remember and see how it's gonna look on me, but I'm not gonna do that now, guys. Obviously I'm gonna come back and show you how it looks, but love it so much. And what else? Oh, I also got guys, I've already worn Lena. It's also one of the items that you might have seen a lot in the vlog, because
it's too versatile. You can wear lento with the dark, you can wear this with a pair of jeans, you can wear this with a dress, you can also wear it with a skirt. So when you need a lot to lay vlog. I love it, it's so cute, man. Let me see if because I didn't tie it up. I just want to show you guys this is how they look. It's cute, man. Do I have a picture that I can show you guys? Yes, I think I do have a picture. I wore this up again, so I'm gonna show you guys how it looks. I'm gonna attach a picture also in Injai. So it's also warm, guys. It's winter, it's winter, and we know, especially in Cape Town, in winter it takes forever. In winter is open and you know it like that in winter as a Cape Town. So you need to make sure that you are warm. So this is also warm, because when I was in the Eastern Cape, I wore this with Upolonek, the white one, and I'm warm. I didn't need a jacket like in Namashushu right. So yeah. And what else? Well, I also got a track top, a gray, a track top, a gray. I'm gonna attach a picture somewhere up, guys, so that you can see how it looks. And the last and final thing that I love so much, but I think I'm only gonna wear this in summer because it's already winter in Cape Town, so we don't have time to be baddies. So I think I've always saw the ladies on TikTok, and I was like, oh my goodness, I want. So this is the famous dress. Oh, guys. This is the famous TikTok dress that the ladies wear a lot. So I finally got one for myself. So this is how it looks at the back. Sana, please run. Please run and get yourself this dress. Sana, I'm so stressed, yes, because I'm going to an event next week, and all black. The theme is all black because I thought I'm gonna rock lendo. So I'm thinking, but I'm just gonna wear this in summer because there's no way I'm gonna go out like Banya Puma for a date with the girls in lendo. So at least Ngoga was invited to an event, so I was like, I'm gonna rock le dress, but it's a dress. It's not a skirt, guys. It's a dress. Nama always thought by dress, but I always thought by skirt and top, but no, he dress. Oh, this is beautiful. This is beautiful. Love, love, love. It's also lengthy. Yeah. So yeah, guys, I think that's just everything I wanted to show you on this Shein haul. It's just everything that I got from Shein. That was before I left for the Eastern Cape, and I was like, let me just take a few items with me because this is warm, and you guys already know, if you've been in the Eastern Cape, you know, but you'll need shushu. So yeah, if there's anything that you guys liked, I'm gonna leave all the details on the description box, and you can just go and check, and then click ifunayo, and then check out ikhathi yakho sibe shushu sibe warm le winter. Okay, so I think that's enough with the Shein haul. I'm just hoping and praying you guys enjoyed that. Okay, so let's move on, guys. Seeing that we are done with the Shein haul, let's move to indaba yase Eastern Cape. Oh guys, I left and came back. What a beautiful, beautiful, beautiful experience it was. Oh, Sana, if you are in New Makoti, or you are still planning on going to the Eastern Cape, maybe for the first time, just like me, or and you will stay longer in the Eastern Cape. For me, on Saturday, I came back with my in-laws the same day, and I went to Mzinwam on the same day, which was a Saturday, and on Sunday I came back. So for me it was like because it was just in that short, you know. So I wasn't there for too long nangoku, but at least I could see so when I go back ngoku, at least I'm back with an idea of what's expected of me. So abantu abathi kunzima uyokotiza, okay, maybe experiences abantu will differ. For me, mengodukele forest nwabo, and also please bear in mind that apha bendiyakhona abekho baninzi omakoti, there are just few makotis phana, but Sana,
I think, okay, let me not say omakoti, but omakoti abancinci, omakoti abatsha, because omakoti, and I don't want to say omakoti, but omama sebebadala abasifundisayo abasiyekeli, guys, abasiyekeli tu sana. And I love the fact that uyafundiswa. If there's anything ongayaziyo bayakuncedisa and make sure ba awuhlekwa. Okay, obviously kuyahlekwa, but kuhlekwa jokingly, kuhlekwa kumnandi. Phofu for mna, guys, I'm not sure ba kuye kube njani for abanye abantu, but I'm just sharing experience yami ba like bendincediswa. Omama belihleka phana behleka amazipho. I had long nails ke ngoba enikothukile behleka amazipho ba amazipho wazi utshaya emlilweni, eyelashes azophuma and all that, and it was just so beautiful, man. I think also I was lucky mna ndafumana abantu abaright, and also I think it works kwifavor yam into yoba I don't want to say this, but I'll hold my hand xa ndisitsho uba it also worked kwifavor yam into yoba ndithe ndifika phana ndabe sendingumntu already owaziwayo, because you guys know ba like I have a YouTube channel, then obviously mhlambe omama baphana bayandibukela, so ndithe ndifika phana ndafika sendingumntu abamaziyo, like andabi stranger, you know, and some of them are already looking forward to ndibona and all that ukubona, so kuye kwa easy for mna, khange ndisetyenziswe too hard. Even xa ndifike ezityeni yo guys, it was so beautiful. Xa ndifike ezityeni ndifika kubekho umama othi bana hayi awuzohlamba izitya wedwa, hlamba ezi xa ugqibileyo uhambe uyophumla, athi bana hlamba ndiza kusula, athi omnye fika omnye athi ndizawuqoqosha. Like it was so beautiful. Even xa senza iti, guys, awuyenzi wedwa, you're not expected. Niyakwazi uyenza itini bayi-4 niyakwazi uncedisana kwitini bayi-4, omnye uhlamba ii-cups ngapha, omnye ugalela ibisi ngapha, omnye uyokha amanzi ngapha. I think that's the most thing I loved, guys, that siyancedisana, sibambisene and all that. So for me it was just a beautiful experience. I'd do it over and over again, because like I think you need to have, as you're just doing this ngoku, and then you're gonna go back to Cape Town, Joburg, wherever but so you just need to tell yourself that, but I'm just there for vibes. Because I was like, no, if you get Friday, the Saturday, ibe Sunday ndiyaphinda Cape Town Sunday, even December, because December obviously mhlawumbe ndizogoduka early. So I'll be there for ixesha elide. But ndiyayazi uba if I get there ngoDecember, ndizofike nenze ii-duties zam funeka ndizenzele ngoDecember, and then ngoJanuary I'm packing my bags and ndiyaphinda ndiyahamba. So it's not something oyenza okokoko leyana, it's just a period and then ugqithe. So for me it was so beautiful, and my in-laws, Nkosi yam, forever grateful sana. Forever grateful. Like mna, guys, I am someone oboyikayo abantu, especially if andiniqhelanga. In-laws zam from the Eastern Cape, like being ngabantu endibaqhelileyo, but sana kuve sekwa easy uba mandiblende ndingene ndajela, and ndinguthandwa way in-laws zakhe. Just kidding, guys, but ke nyani. So yeah, I think enough about that. Ndikoteze kakuhle, guys, and many experience emnandi, andikhali andithini, everything went so well. And coming back to enye indaba ke ngoku, which is the last one. Some of you guys might have seen kwenye social platform yam bana we are building in the Eastern Cape. Sibadala, you guys. We are building in the Eastern Cape. So in December when we went, my husband and I went to the Eastern Cape in December, but uye wakhaleza wabuya yena. So when he came back, kwafumaniseka uba sifumana inxiwa. So nake bendisese Eastern Cape, so I had to deal with yonke loo nto. There's uMhlumisa. I love her so much. There's uMhlumisa Ludidi. She's one of the wives zakwaLudidi naye. So uye wasincedisa with usika inxiwa and all that. So the plan besizosika inxiwa ngoku, ne? And then just wait singabuilding ngoba besosika inxiwa ngoku siyazi uba sinalo, and then start building mhlambe noba late kulo nyaka, mhlambe noba ngo-August, September, because besinilala bano asingxamanga kakhulu. But wathi uhlumisa bana phana so uyakwazi usika inxiwa, and then xa uphinda ufike kukho omnye umntu oseke lithathile laa nxiwa lakho. So what she suggested is that masibuilde noba ngu-1 room, into nje ezokhawuleza, just to show uba linxiwa lomntu selithathiwe. And my husband was like, okay, let's just do it wethu, because ke yabo. And we just decided, okay, let's do 2 rooms, because
if anything yenzeka sibe siyazi uba okay ngoDisemba sizove sasigotukele enxiweni lethu yabo ehlisa xa sino-2 rooms esobe simgqibile ngoDisemba sogodukele enxiweni lethu because the initial plan ngokube sifunela nxiwa besifuna ubuilder the same time indlu enkulu at least 5 rooms like ngexesha eli-1 but ke because of loo nto uhlumisa uthe bana no masikhawulezise sibuilde noba ngu-1 room and then siphinde ke ngoku sidecide uba sizobuilda not after that. And also my mom also suggested bana if ungumntu ofuna ukwakha usike inxiwa and then ume akayisuggesti loo nto because once usike inxiwa uzophola ube nalaa nto now it's fine ndisenayo indawo yogodukela and all that. But mamam suggested the same thing ba masibuilde noba ngu-1 room. Siyazi uba ke sizoba nepressure soba ke ipressure ba obviously asizofuna uhlala sino-1 room kaloku and naloo 2 room asizofuna uhlala sino-2 rooms sifuna ihouse sifuna indlu enkulu the initial plan. So siye sadecide uba okay let's just do loo 2 rooms ngoku kuba uHlumise sitsho. So hopefully by if kuyenzeka end of this year before lo nyaka uphele mhlawumbi sobe sesikwazile senze le house esiyifunayo, if not mhlawumbe sizophinde siqale later early next year yabo mhlawumbe ngoJanuary February next year senze le ndlu esiyifunayo. So yep, ndingumama womzi guys. I have a whole house in the Eastern Cape. Xa kubizwa umama lapha kuvela mna, okay? I'm so happy for this journey man, like happy, excited. So we couldn't go to enxiweni because obviously besigodukele for enye into, so besingazukwazi uthatha ixesha lenye into then siye kwenye. So the plan is for one of us to go to the Eastern Cape kwalapha kulo nyaka balapha nje phezinyangeni, I'm not sure which month. Siyogqibezela because uHlumisa was doing everything for us. Nxiwa wasijongela salifumana and she started building. We just sent her design of lo 2 rooms esimfunayo and wenza yonke into. So one of us needs to go to the Eastern Cape ke ngoku ayogqibezela and good December at least ibe ikhona indlu egqityiweyo, even if maybe sizoqalisa enye indlu kwalo nyaka. But ngoDisemba ibe ikhona indlu eseyigqityiwe siyazi uba sizove sesifikele kuyo qha singazofikela kwi-in-laws zam yabo. So yep, that's where we are with the Eastern Cape life guys. I'm such a rural wife, if there's one thing about me, and the plan is to go and stay in the Eastern Cape maybe in the next 5 years. Ndifuna uyohlala ezilalini full time, so hopefully izokwazi ukwenzeka loo nto because I'm trying to build umzi wam ube lento. Yo guys, when I looked at Yolanda uZawule uMamthembu, I'm like, oh, this girl is living ubomi bam, she's living my dream because she's a rural wife and she's so chilled, uzipholele like kumnandi. So I want that for myself, but yeah, obviously I want that for myself, but I don't think uHappy and I sibona ngendlela eyi-one because yena he's not someone ofuna, because ukhulele ezilalini yena also, mna ke ndikhulele eCape Town, so for me ke ndiyayifuna la experience yabo. So yeah guys, I think that's just about it. I don't want to keep this long. I just wanted to give you guys that update. So I hope you enjoyed the vlog. Yes, this was my first time guys. Oh, also andingazange show abantu guys. I couldn't show people's faces because kaloku abanye abantu abafuna uvezwa kwifoto, so I made sure by at least ndiveza mna ndodwa. So yep, I think that's just about it for now. I hope you watched till this far, you did not skip ads, and subscribe you guys, and ngicela sibukele le video please, and I am gonna see you guys on my next one. Love you so much. Bye for now. High volume. Am I really there?